Mister Gilbert. Back to shoot. Gilbert for three. Gilbert. Zera. Nawin for three. Good. Ayan na. Sa Gilbert. Against Morales. Hindi pa maingay, maingay. Ako palang maingay. Kaya. Naghahabulan. Hoy! Legazpi for three. No good. Ayan na ulit. Sa defense. For two. Oy, offensive po tayo. Against the defense. Legazpi for three. Yes, basket. Good shot. Ang galing naman. Nice! Yes, sir! Castillo for three. Boy. Hala, pumukol ng tres. Pasok pa rin. Maka. Hoy! Foul. Boy, di ba't maawatan? Ay. Binumba. Wala pa rin. Marites. Nagbibits pa. Boy, pimudaw ka to, di ba? Ay. Pimudaw ka no iso na. Wala kasi kami court. 05 na. Ay. Andong court. De Vera. De Vera for three. Yeah. Oy. Ay, pigsa! Pero wala. Sa defense. Wala. Oy! Oy! Kapatid. Saksak na mo. Sino? Alam mo, Alvin, ang kilala ko, sa totoo lang, yung Foul daw ang kapatid. Oo, yun, yung mga yun. Yung maliit na mukha. Oy! Uy, nang-send ako ni Buti na lang. Nyamot. Wala pa rin. Marampa to sa Jibon. Sa Jibon for three. Uy.